mina olen nacho-looja ja tänu ja ärge mõelgegi, nacho ei ole see, mida teie arvate. Nacho on see, kes aitab tulevikus lastel prügi sorteerida ja nad viivad prügi välja. Siis probleem on selles, et lastel on prügi viia välja iga. Muidu nad ju viiksid muidugi prügi välja, kui see oleks lõbusam, kui seal oleks mingid laheda kleepsud või midagi, teeks häält või midagi. Ja sellepärast loon mina selle nacho. Ja seda läheb vaja nii vanematel kui lastel. Miks vanematel? Vanematel sellepärast, et lapsed tahavad ka oma vanemad tahavad oma lastele ka õpetada prügi sorteerimist ja sellepärast on ka see vanematele. Miks lastele? Sellepärast, et lastel on iga prügi välja viia. See toimib nii, et sa lähed sinna juurde, teed kaane lahti ja ta teeb häält. Viska prügi ära, pane kaane kinni, täitsa tavaline. Aga siis, kui sa paned kaane kinni, ta tänab sind. Sa kõnnid natuke kaugemale. Nii. Siis on seal ka küljes selline asi ja see on niimoodi sinine. Ja siis mul on vaja selleks tehnikainseneri ja müügi- ja turundusspetsialiste. Tada! Mis toimis? Tulid sorteerima või? Aitäh, et tegid maailma puhtamaks. Aitäh, et sorteerisid. Kena päeva sulle. Näeme jälle. Jõu, tulid sorteerima või? Sega olme jäätmed mulle meeldib. Terves kehas, terve vaim. Kena päeva sulle. Näeme jälle.